Pay the 4.5 million naira you have been owing for 4 years. You have not finished paying for that car you buy for Israel BMW. Our relationship expert, Blessing Okoro, don give Davido, aka OBO, woto woto. My country people, now welcome back again. Thanks for joining, everyone. Yes, so as e dey hot this time around, Blessing CEO and VeryDarkMan was the one doing all these things together. Now e don drag OBO come join with Israel DMW. My people, Blessing CEO talk so many things. He say, since you support and love VeryDarkBoy boldness and decide to associate with him, let me boldly call you to please pay the balance of 4.5 million naira you have been owing for 4 years now. This car you buy for Israel, you haven't finished paying for it yet. See drama. I think say na we get this F life o. Please, OBO, you don big pass this thing. Abeg, pay the young man. He need his money. You and this guy na padi o. Him pay you in full to do music, but ever since he get issue, you dey dash money up and down, but still refuse to pay him. E no good o. We rise by lifting others. Biko, pay the balance. God will bless you. I hope you know me o. But if you no know me, your boy know me well. Love to your family and the new twins. My people, this matter, Blessing wey she carry herself choking. Hey, the funniest part be say IVD don come out debunk the news say OBO no dey owe am any shishi. But as we all know, na wetin IVD tell Blessing for bed, shey? Yes, so my country people, the guy don come out debunk am. David is not owing me a dime. Please, please stop speculating F news, and all love to my bro, Davido. May God keep blessing you. This is from IVD o. Una see am, all this Obasanjo internet, we don't even know the one to believe. Blessing CEO, na you carry this matter come. Abi you wan clout chase, abi wetin you want sef? Ah, you dey drink paracetamol for another man's head. Ah ah. Na im Israel DMW don come give Blessing his own woto woto. He tell am say, you this Blessing M, good for nothing CEO, let this be the first and last time you ever use my name or my oga's name for your clout chasing. As your usual lifestyle, you dey M. Do you think I'm VDM, that is VeryDarkMan? Did IVD ever told you oga owe him kobo? Shebi you wan CRA? Okay, finish am. You go see am fully 100%. You do this, just face VeryDarkMan that is just overlooking you. I no dey go police station o. This is coming from Israel DMW. My country people, Blessing don enter o. Abi na clout chase she want? Ah, we no know. Blessing, zukwanụ ike. Everybody wan use Davido name to be fame, to gain popularity. My people, hey. So some people come dey talk say Davido, she use her as an scapegoat for others to learn. You haven't gotten to that. Ah. Some people come dey talk say if they take her to court now, she will be limping and saying she's not feeling well. My country people, I believe Blessing CEO don go cast wetin dem tell her for inside bedroom. Yes, for discussion wey dem use finish do love for the other backyard. Yes, now IVD don come out, come deny am. Hey, relationship o in the mud. My country people, that is it o. That is the latest update, guys. Share your opinion down below. Yes, like, share. Please follow us, subscribe, put on the post notification for more videos. Thanks for watching. See you guys in my next upload. Bye bye.